Versatile Mat MRM nikubwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko naboigo web design mabwate liga nikabwate chikala bunabonelia chako gray, brick red, tile red, maroon, sky blue naboigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari lero ase ou MRM showroom onyare ko bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wewe ando mwanjomo ligerelie Chinsa ni Inye chiabana marwali tukeligali ya Jumanne tariki 15 omotie nyoka na mwaka wachirwe na 25 Ekeonga Chinsa Inye ase enjera wekera nuche ngongoro kwa Haron Ototo nyangire kurwa senza memanyirio nigakoro kwa Wilson Makoli ugonyera tu mwanjomo ligerali na bago tunyora gwetera ase hapu ya Getembe digital app no nyaka bago kubwatia millions ya Getembe TV na bago Getembe FM Rwanda onsi ali sole asenjira yobororo kigima gento korano ko henda ase Play Store o se App Store nyara ko download app yu mo ase mo Ekeonga Chinsa Inye ni gotogo chaka masa mukuru ase county ya Nyamira atokumenya buna umusubati Dr. Perry Soroko nero nyaka bagagutianirwa buna umuwasiri omuyia we kamati gose county executive committee member wa mangana ya chigosori amangana yegekoro nabaga mangana yobosaime ye county yumo igonyara kaba gogo ikiranwa amono mugafana we county yo omoske mumenyaribo naboigo bali banyaka bagutiandi gungamo n'abantu batano aba chikotenera okunengwa kwa bateneri ebe board yabakoreri iyo mayite muna service county service board aboigo banyaka bagutiandigwa litukulia muna gutumunyo muri gitofatika digisema Umugabana we county ya Nyamira umuske Amos Nyaribo nigo imambya ya rero ara umuyiga ugutianirwa ku muwaziri umuya w'ikigosori abasae igekoro na boigo genda azereta Dr. Beris Oroko umuyiga boigo okorekana usyo bwo munachebina ase kigambero kya Nyamira umuske Bernard Uching. I, Beris Oroko, do solemnly swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Committee Member of Nyamira County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times, when so required,
faithfully and truly give my counsel and advice to the governor of Nyamira County, and that I shall do justice to all. So help me God. Dr. Beris Oroko nigo akoirari baga eriga maiga yere Dr. Geoffrey Moraranyakoe oyo wetigeti emeremo egeke maiga y'omugavana omuske Amos Nyaribo akorete amaunchorerio ase serikali yaye abwase amung'anyeti oyo kabeire omuwaziri bw'ekigosori bukyase ewizara y'ekipara oyo umanyikaine buna Dr. Grace Nyamongo amo Noria ukabeire oyo bw'ekipara omuske Jones Omwenga akang'anyiwa bukyase wizara y'ekibesa ewizara eyo Dr. Geoffrey Morara atenenerete na maega yayaiga nigo etigeti emiremo buna omuwaziri ogenda abasae na boigo chigosori we county ya Nyamira okwana maega yogotianirwa kwaye Dr. Beris Oroko buna omuwaziri omuya bwe chigosori social services egekoro abasae na boigo genda nigo akabuya ase okonyorerwa emiremo eyo na koria eira buna arache gokora emiremo yaye ase njira y'obwikiranu na boigo obwasioku. I'll do my duties, and I will also be faithful and diligent in my work, and thanking God again for this opportunity, and I'll be a team player. I'll work closely with my colleagues. Aiga boigo komiti y'abantu batano eyo yachorwa gucha kubarinkoria abo bagucha gochorwa koira emiremo ya Public Service Board imeye county ya Nyamira nigo boigo batianiwa Public Service Board eyo bono iga erabisi nigo ekonda yabo y'emyaka 5 nomo egucha goika omwerio omutienio gatano narimo umwaka oyo iga. Your Excellency, that we do this with a lot of integrity, accountability and transparency to be able to ensure that we have the right candidates and people to be able to serve and assist in the government and the Chingaki echecho nigo mugabana Nyaribo asabira omuwaziri oyo muya okora emiremo yaye asinchira engikiranu nase komiti eyo yatianiwa basabirwe kubeka omukya na koreta amarieta yabwo barakore egasienkia. Lero twaja wasua ino omuwaziri omuya kuri Dr. Beris Oroko asesa rekesho panel na momanyete tubwate body eri ekorika abantu Public Service Board. He was out for 6 years. Miaka yaba ya edre, niko bwa dirichiko, ugata chora bageni. Chora bageni e panel na appointed lero, nere uchiko advertise, e bakori interview, e chora banto, oranyare okolega siye board. Ingo reportera Getembe Inye Fatgad. Isemba na omoncho muligereri abamenyi ba Chinsa mochiamanga ime bunge ya Burabu iyo gotoka ime county ya Nyamira nebagenda kwemurungania asogota yabuna nigo boibwetu ko bagenda komenda kana Chinsa mechio nababulire korose gono nechipara na boigo bulendi gotingigwa elio korobya nonye no kobwatia etugejwe karanya likobanga yanya kobage koibwa mulikito polkapo kara na mange bagukwana monegeta sinike kya Getembe amenya baiga kura sinseme chiga chiamange chigotoke meye bunga yega ya Burabu meye county ya Nyamira niko bagende ko bakwemurungana niko batekana mono webibwe etugo bagende ko bakwene ki wasama tukabwangwiga inyerekana buna asama tukama yakonyora niko bwakere kulinde niko bagende ko bakomentekana asama tukabwangwiga yendo bagende ko bakugikeria kenda gekomi abatu amete bi myaka 3 igene 5 botaiyo egentigi okumona ndo boibo nande boira nire tieri limu libu arenge bono rende to gosabanga asa ndokora mbo asigari baito tubugata gosabanga baito gotema bale sana bina ba gotema lakini ekola kana babuiri serikali yitane ne bwante kwa sagime era nyene byombo batabwati byo kominyo kyobo bobo byo byombe bwale tira sale sabali mibaito byombe tu baka tu robuoma abantu bande baanze kono cyombe cyabe kiyagara barori ngombe cyakande bosabanze koni nonye nabo abahamenya begani ko bagende ko bakoma isoko bolie serikali kubama isoko batikana mono bwibyo bwiga ubwo bagende ko bakomendekana sinseme chiga kubwatikana mona kirenga
serikali nigemanyita asaja iga sechombe chikoibwa cheirwa asabono baborire asaja iga konyara kobaga kubekwa inse yoborende botindi munenjire yamwe gutanga obwebyo boiga kugendera komentekana Chinsa mechiga na sechombe chigwete serikali ni manyite serikali njanya ko text ipwende yonsi gosieke njere iyo gosego kosirio boibyo unabona chombe chite chikorubuna ko Nyamira county gaiga chiasire gochie county ya Itere next wana twali kubulia serikali uchialia sechigo chichiaswa oro sana rulindo manyire kiyako eretara take action bakabona na Chinsa muyenda wana boda bega bakora Chinsa mechiga niko bagendere ko baba kubure burende kwaniki wasingaki cyabotuko kulinda Chinsa mochinde asaba menye kura Chinsa mechiga bagende ko miunganire kubatekana muno kwibagwe chwa chestima yetukiriro musunte libe kwaniki wa Chinsa mechiga chesikimu aseboigo bagende ko bakubule serikali kwaniki munango soyana nirigati na Kenya Power koba asumustare bosyo kwaniki okurumo chando yiga kumwelio yaba na boda bagani ko bagende ko bagosaba abananchi koba maiso chingake chiga cheru sasa bana balesiko na nene asabono baganiri abana balesiko gotabwatinga muno kwende gwechipigipigi Chinsa muyenda basubati abange kura Chinsa mechiga ne bagende ko bakobolia tutagataje munango etakerase atwe chibe atubeko bombe okyo byombe bira bintu bwate lakini bano ntuntu ane konyo muntu go support egere ntuntu kine bunenze ndasa kunya komioka tatu wakarambia muna sana mu mpito osero temire sana chipara kunyasyo kanchi ya sarika sana lakini abaje takatema sana na batu bekerete mora mdo chinge para mbuyere ne chipara chire chuna kuchiga arambe muino kuchimemisi chitaraba buya echigerete patro ne jaba sigade ko ikase Chinsa muna reka to kubwati chombe cheito chipara konyora nganchiri bungiya igongo sava county government chipare chiko chimemisiga abune government yagandata ko temango kotoroseri bari patoroseri chipare chibebuya elinde na lini tu amagendera agendera asibura buya itoga boda nduwa security saine isenginje no bokonya kwirire kasa mu kusamu yali uchi kwirana mipikwa nyare mekoro no ikonyerete njira senginje bugima bwa wira bokongo igobono security tigementu egere boda itura nya kore gasi etubuya egere to nyeru mugati bweli tuko igingo ripoti getosene kiga kya wonjete kya Getembe korega Chinsa mechiga che ebunga ya borabu me county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara na chama tesa tokurwase ward ya Gachuba ime bunge ya Gitutuma Saba county ya Nyamira kurwase binyoro aho nikobanya takaba konyora omweso maga yogosirwa na koga cheru chinyomba korwa aso mwana siasa Walter Chanua oyo Robert gochikoboli karokyo bagavana ime county ya Nyamira ase obocholi mwaka wechirwe na 2052 nikoboigo manyate kwa bakorenga mbuyomono ase getambukire kikia korwa ase omwana siasa oyo munagotumanya mulikito fatigade December nase enkayomogaka Andrew Nyamwari oyore noborema aboigo ore no muchando bugukwana ase kinyoro kya miriri kegotoka ewodi ya Gachuba ebunge ya Gitutuma Saba county ya Nyamira emyaka emenkebono omogaka Nyamwari nigo abeire gagwetera obugima obube kubwatikana no gutatwara obumenyo bwaye ase abeire gakomenya ase umwamate porende nari neki akogokera bono maiga y'omwana siasa Walter Chanua kurwase county eyeiga ya Nyamira kumwagachira enyomba eyo yairire amatuko aberoka koika kubekwa amabati na guchaka komwa rimorioka muri yato kwande Nyamwari gaigambu gisero betuti egwati ya Gachuba ngo yaso mugambi Chanua aso gutatera migasi ya fako asa kitego konyi kinureke aiga ni batwanyorete omusike Walter Chanua niga gitaga konya oyo renge no borema oyo muntu Nyamwari uchandikira matuka amange tabwati nyomba akomenya niga gitega iga niga rweta mabati akarukire gento enyomba nere yagachirwe ngo negente komwa aketote Walter Chanua asibirenge ibiriyo bwate biryaba Nyamira batakire ngango kwaborekera ukyo bugabana no toramo naye nando bwate ngore yokonya mbuya mono mugambi asokonya abantu bayi
Ekenyoro kende pomoria wan egotoka moturumesi ewodi ejiga ya gachuba asenka yomongina Mary Vincent oyore na bana batano korende eyamate ejiga yonsi bamenyire enyomba yobonyansi asenka kentambe bono eyo korengana na banyakenyoro abaiga ebatumanyirie buna eyabeire gegutwa egento kiabaireire barabwo kuna kung'anya na koenia ebintu kurwase enyomba ejiga engana bono basinyurwe kubisa omogokobo maega yokwagachirwa enyomba n'omwana siasa oyoiga woditachanwa oyo ore nobote asubuga bana bwa Nyamira Elieta mali yankoro ko sitombirongo oyo nero mugakona igaiga no abugona akina akirembu ya mwana na akoreirwa amaya nande sichiko lichikoreki tira no nande anyore abwate we yani agenderere ibo igo mutindo na atebira asante sana kana igwetenga mwa identified abaminto kwagachirwe nyomba buneye na atebire ngambu ya mono egera konyarwa atwalire problem imbure yeko batwera kare gutunambu tuko bakonya kung'anya banya gutinena karo kenda se gutu igobono itwa togoteba ngambu ya asenge jiogocha na gutosira elinde nera abekerwe ekerameke mburate mutwera and at the same time aende boyego nera atacha machanyi ensema yaye omuske woltachanwa nigo atebire getambukiro ekeiga yokubagachira abaiga chinyomba na sekeria akwenyora obotaka bakinerete igo bone kero obedi bantebeti na mwako yo Robert na ndo korokweria talinde naki ya bantebeti nga iga ekenyoreke bomoria tu na sanda korukumiriri na sanda korukunya aliaso abantu mbaroro batatu tutagite tokonya enyomba yakero na yero na inyore nyomba twamenyete kero turabake aba yarenge iga lakini chikona ya moje tiko korwe ekamochiko baround chikona ekere mbura yarenge gotwesenge njobo nyansi ngoira bore abo wika matuko gete bwasinya igo twarenge tukabeka chisagasaga chikanga gokora one gaike kare mbure gotwa tokobeke besen twatangira mache egere titoba iso gotwero enyomba ya gwate chiro muibere bedroom ya Bible na bedroom ya ito na ndena sitting room na ndena kitchen enyombe yu karo ya renge goika nga kiende nabo karo turaire yare korusia ebintu geto korunse bigotoroma chinkaki echecho nigo abanyakenyoro na barabwo bare na yaiga maega yobokonyi oboiga twase omoske worita chanwa nikaminga nara bere in some 2-3 occasions nere umuntu gwatama ona maya ase project ko ya identify gano ine team ili yao ya identified tunashukuru sana. It's a very needy case karona arorega we also learning again tunga kumbe bintu mbiro to gweneta korora taraiga para so tunashukuru sana na tunaomba uendelee na hiyo moyo otoranyore na ata case nande ndugumurangeri Ingo reporter Getembe kurase county ya Nyamira Mchefatigad Hisimba na mwanjo muligiriri tukolia lero nigo abajumbe bebungene bairali baga alia bene gukwanira igoro yekanje kya NCCDF kubwatakana amone chingwana cyo murai bwe kyama gya ODM musikirera Moro Odinga kwani ganje kyo tuterwale na chibese cyo gosekanje kubeko inse ya obokoreri bwe county bwe serikali ya county bakwana litukolia lero nigati abagosalia gutanania ebikaro bya bunge na bande gotabuna ebunge gose emikiganje kyo nigakabirika kwayana kyama ngandira mangu bwana ne chibese chikwenda as county negendo kirira omo speaker bwe bunge yu musikemusi masikewe tangura kwa mugege tambukiro na koenekeria abajumbe buna kiganje getikego chiande na wago chigotigara na boy gogo tabna nigo kiabero rasinga kindambe na nigo abajumbe bwente gotuna bakonguna kwegerera ekiganje kyo. Honorable members, I want to encourage you. This is your house and you are the nerve center of everything in this country. You appropriate, you oversight, you legislate, you represent, you have the power in your hands. And I want to encourage you that it will be a very unwise decision to do what some of us are asking to do. For the simple reason, order, honorable members. I am your speaker, you elected me.
and I have a duty to lead you and advise you. Is that Kimilo or Mario, who is looking very agitated? Kimilo, unajua kuna kitabu kiliandikwa na Mwalimu Nyerere. Fisi alikuwa anakunywa maji kwa mto, na kondoo pia alikuwa anakunywa maji kwa huo mto. Fisi alikuwa anakunywa kule maji natoka, kondoo chini kwenye maji naenda. Alafu fisi akauliza kondoo, mbona unanichafulia maji? Kondoo akasema, maji natoka kwako inakuja kwangu, nimeichafua namna gani? Akasema, kama hujachafua, kwa nini ulinitusi mwaka uliopita? Kondoo akasema, mzee, mwaka uliopita nilikuwa sijazaliwa, nilizaliwa juzi. Akasema, kama si wewe ni baba yako ndiye alinitusi. Haja yake ilikuwa ni kumshika amule. Mwenye atakaye kufanya jambo lenye halifai hahitaji sababu. Anaitwa hasidi. Hakuna mahasidi kwa hii bunge. You are all honorable members of parliament. And I want to encourage you again, members of the House Business Committee, the minority leader, the majority leader, they know what we have been doing to fight for CDF. They know how much resistance we have put against your detractors. And for the record, members, I have been in this house before CDF, during CDF. And I don't want to talk about after CDF because there will be no after CDF. Because CDF is here to stay. Mwanchomo ligeriko kirabu etoko enda sinzemeli ya kabere ya studio tonyale oboseme bwa Getembe no mugaka ocho nyambasura tokwirana ngandero kumanyia ime Ekeonga Chinsa Inye. Bagaka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo mubasho muitangare oitangare okarombi nyombangare kama muramutamba kaboro ukumboro zidata kai umuitangare one nyomba yabo basi abamba intobo gichoncho kuno murugo mwabo murugo munyameuru bono oyo itangare nenyomba cya nchirororo bono yako ari oitangare okarombi nyombangare kama muramutamba kaboro ukumborosi oro sinaganjira kali oro sana ime ekarekero kende gusini chise chigo to karoro ryoka kagweta guchiari kwabwati guchiari gose guchigora irongo igora kanjira to karoro ari so guchiari guchiari oro sikukumborosi oro sibona na rubona oitangare okarombi nyombangare kama muramutamba kabora ogukumborosi okonyara gokorera abantu egento kubaikerani ine nkwana yaba basi igo Bagaka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya buatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo enkare iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa biga kurigiriya amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende kensi uraganie bagoteberie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chi gauge emerongetato asama
amabati alia yechigeche 25 mbabwate tile provels alia oriental, elegantal, versatile grows na buigo na versatile mat. MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na buigo web design mbabwate ligani kabwate chikala buna bonelia chako gray, brick red, tile red, maroon, sky blue na buigo na green. Ubutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi buigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na buigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom buigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Karibu na ndo mwancho muri senseme ya kabiri Ekeonga Chinsa Inye abaiboli nigo basamigwe kobera ange na abana babo anene mono chinkira gutumeka chisimi elikonikinga kendi Jones kaliba kora ase chisimi negento ketari konyara kaba gegosona na amo na magimabo aya nigo anyara kaba kuboligwa no monene bwekyombeki abali mukianati orosage Nyamira Evan Sobiri obogotabanga nonyane chingaki aboroki abatari gutumeka chisimi chingaki bareka nigabaiboli babente kobera ange na barobo chionsi buna gutumunye tofauti kadi December ekero aborokiwa bagenderete n'umutimoko bwetamu entangani ase chinga cyabo nigo abaibori bagendereire kuburiwa barende abana baiga korwase emetandao kona na usabanga abaibori baitese mole no ende kutumia kisimi ne laptop ntukwenda kuba careful ake to amanyango mwane kaya kutumia laptop omwane kaya kutumia simu inkibori kere marisi myakurigereria na mangana masomo kera bango tabrenge simie na twata tutumie esa masomo laptop ine tutumie esa masomo uikamwara agata mwa manyanga yero ati kutumia esa masomo na masomo bagotumia simie sile bino kurigereria binde bitari biese simie aiga ibagendereire gukurerwa buna nerebuya abaibori goika abana babo ange na kubasemya iguru yubobe bora banyore ekero baraibwatrani nekisagu chimbe abana abeteka bareka especially abana abanyaroka manyanga kamba nikibako bakomo ekera bakonyoranga by the end of the day abana abasoira sakon kwanyaranga umwana utari ni urwembe amurero ichoire umwana nyore urwire mwana nyori oburito ndekeze kubikorwa yaba mangana makon ando mwana kwanyanga urure school kirenga tigara bera ka sengira mangana bunayi obo tumeki kwa mariogo atanjeiri abaibori basemiwe enjira bararende abana babo ebinywachi abana bayitonkunyu bari nanda nende muze komanya abana bane kora atoka bale babisete kizalukime kera bakobera school kwanyoro mwana abugane kwincha abugoleti anene nekinywachi abegete kwanyoro abana bakwete mesogoto babisete yanga imasegete basolera neti igona beta que tobe macho sana enenga kiempo sana generation yenenga sana especially esa bible baito ekiara abana bato bomanyo bonge obondo bwo bosalia do bondo bwo okonya
kubatekana na yaiga ebasabirwe kubaegeria abana babo chimbwa chingia ne chingencho chomugusi na kigima kubabeka asemeroberio ye kanisa ikare tu akinete kwa kanyanga bayibuli kwere barenge gakiene na yogo semia abana basemenya abana banyaruka basemigwa n'abangina na kibakomenya nyina abana bamura kwenye bose nguna bagaka ero ikinkeyo ero beka abana abigerera omwana kine karo mugani all round egasi yawe kwenda weka aina atwara kusaba nande kubwa mwana abana aba bitugolie kanisa uno moyibori abana bekanisa Ingo ripotera Getembe kurwase bunge eyeiga ya West Mugirange County ya Nyamira Jefatgad Hisemba Umanchu omo rigerali nigo muraibwense omoske William Samuel Ruto anyarika wagakoena kiabuna ereniga ganta goikirania emirimo yaye korenga muna lireta bakenya chira nagotabuna obochori bumwaka bwechiribere na 2025 tabo etikendi gyonsi karanga konye oikiranidi ama maganionsi y'abakenya gwiko mwaka uyo nigo araje gukora matema yo nako yaita hari molioka atagoiganya reka bagakoena kibuna nigarange kigima na umwaka uyo chingaki oraike na sabono nemirimo agenderete Moske Ruto nigargoye kwana yo chinsemo chia pomet karakirana ase umuyaga bwa matanga yoko mwani yokabeire omuwasiri inse ya serikali ya Moske Mwai Kibaki Moske John Koech. Na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani. Kwa sababu mlianiambia nirekebishe kilimo. Na hiyo kilimo nimerekebisha. Chai inalipa beta. Kahawa inalipa beta. Fertilizer nimeteremsha chini. Maziwa inalipa beta. Sio ndio mtihani? Muliniambia niunganishe stima. In 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Muliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga kwa mambo ya market, inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Mwanjo moligali goikira abana tokorera Ekeonga Chinsa Inye litukeriga lia chomaine inche nigongoro kwaro ni Ototo nyangiri kuransa memanyirio nigakorko iso makoli ugonyara tu mwanjo moligali gende download app ya Getembe digital app ironya kwa kanyore merobiri yonse ya Getembe TV na bayo Getembe FM asenjera yo bwaroro no bwange kigima gendera gotwara oboligiro buja ime ya Getembe TV Ekeonga kya mungusi natwara gotukobya. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi
profile net gauges au unabono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asibe kubabwate boomerang ayuali aye chigage emeronge tato asama bati ali aye chigage emeronge bere na isano na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na wigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex niyo mucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. On Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription